Bwanyima y'okuguma nihabaho okuryana omu beebembezi batari bamwe na bamwe omu kigombe kya Rwangisiriza, Honarebo Davis Kamukama ori omuny'ishengyero ahabwa Bunyangabu County aizire kutaho orukiiko kubaasa kumaraho emiryane etwire omu kigombe eki. Kurora ngu nimbakumakuma eky'okubanza kurora ngu nitukorera hamwe, ekyakabiri kurora ngu twine eiraka rimwe, ekyakasatu kurora ngu nitumanya ebigyendererwa bya nrm. Nrm erugire nkaha, eri nkaha kandi erimu eriyo neetutwara nkaha. Kukora ekintu kimwe nibakuwangura tura ekitutawanyamu nrm primaries zaffe ziri bloody omuntu abamu bagenda nakukyogera mu primaries zaffe. We Honarebo Peace Mutuuzo ori omuny'eishengyerokazi wa disiturikiti egi kandi ori minisita wa siteeti ahabw'entuura y'abantu nawe orukiiko oru aruhikiremu. Obusongasonga obubaire omunda obutakuteekeraniza n'obuntu obundi tubumarira munda ya nrm. So tituhaire omugisa gw'okubazaaho ensonga mbere tutakwikiraniza na hati tukwikiraniza n'omuringo twija kwetwazaamu omu karuuru akwija kwongerayo n'okusagika nrm. Twine abaana baitu abanyakusomere kandi abakomerwemu bagenda Kyankwanzi babatraininga abandi bakaba bakubapuresinga mu gavumenti bakabahereza bwa RDCs babateeka mu NIRA babahereza n'omu bitongore bingi muno ebya gavumenti baitu itwe abaitu hanu aba Bunyangabu qualification baziine basomere kandi bakoriire party tibasoboire kurora nibabafwaho. Gashakwa Gilbert Muhanguzi.